Tening xane fodil fo ñaal 21 no ngol mai o xiid 2024. O fog sereer o fog a mbey fa sinig moƴta fogol na xëj ta yiif na Zik FM 89.7 mbanu yaare jam. To kum gidma roog juli no toloy todo xale salatu wasalam gidma fap fa yaay jegam o ɗaayo maak dako xet fo nuun meen ne i mertuna tening fu fadna 22h20 wala 30 dam 0h no émission Kam Ɓasil nu yoona ten fo ndeɓandonga sinig Aliou Badara Dieng fa Mbaye Kalom o yaal Kalom. Gidim fop jok fop a njal xeɗan fop itam jam fo salam nda itam numtu ngeɗana roog o yaal o maado paax te rabdana ina nuun. Dako numtu gidma to xeɗana den kilifa diine kilifa defo kilifa cosaan ka xeɗan roog a miñ na den paam in. Nda itam we adooxna roog a wasana den pakaad den a wan na den na mbela ɓuɓula arjana nda itam ɓasil ne da ngaƴna a ciiñ roog a laqa den bo ma yaqa fadeerna. Wano cangaru ka ndef no hôpital mbit no pin ka xeɗan roog o yaal a safara kam naga wa mbin no maad xeɗan roog a gaynaak bo da numtuwiid kam ɓasil ne. Nda faw itam ne meran ma layta we tedanga ɓis na gila saax xeɗan roog a wet xa buntu xiiwal den bo da numtuwiid kam ɓasil ne. Njoko njal a paax o fog sereer o kiino kiin no gonum fo simangolum fo itam mata fod no mbaxtu nge ka wasta yiif a Zik FM 89.7 ndeɓandonga sinig Aliou Badara Dieng fa Mbaye Kalom a soɓanga ngirooxong a ngiroox itam ɓasil ne a numtooxa ngeɗana nuun itam o yeng jam. Nu andan comme neta saxta mi fo ten refa tening fu fadna Kalom Diouf o yaal Kalom Mbaye Kalom koy njom fo ngoɗaam xaƴin taxiroox o fogole fiyangaan koy sogo ndokiid no kirin ne boya 0h fad ka felanga roog o yaal Kalom Mbaye yaal Kalom Diouf nu yaare jam. Nu yaare jam Aliou. Jam soom. Maxey xirwang maxey jaɓang itam maaga wet ka itam simin we andoona yee waxtu feeke owey nan-gilwaa in mu kiin a refna i simnang no gonum fo simangolof ndet itam simin kilifa diine kilifa aada ke ndefna na saate fe sakwana den ñaan na den roog a waasa den mbamirin. Simna itam kilifa ke ndefna meeke des médias i simna den ñaan na den roog a waasa den mbamirin projet ke ndefna mbamir roog a sotan fop. Ine simna itam we i mbogit na calel ke o kiino kiin i simnang no gonof fo simangolof i simna we ndefna no mbin a simna tam no tafil fe we ndeta mbad fa jam wene ngariida mbadiid fa jam. We andoona yee jir ten daabu den da ndof hôpital ke fop pin ke roog a fi da mbod fa jam. We andoona yee itam adu roog a yirma den a jegal den a wasan pakaad den. We andoona yee itam natu ten dam den da ndof no ɓay no maad trophée coobare den roog a suta den ma dakna no ɓasil ne. We andoona yee itam den ndetu no gila saax a ndanig matol den a dakwiid na saate fe to ku da ngotit ka mat ref ka na malka den. Aliou Tening xa i ndofu xaye le 6 mai 2024 meke émission Kam Ɓasil i mbof Abdou Fatah Mbacké studio El Hadj Mansour Mbaye. Aliou i simna mu kiin a waag na ref rek i simnang no gonof fo simangolof lay itam oxu bugna rok kam émission ke ko composer ka no numéro serveur no radio Zik FM Dakar 89.7 o fi'ka 88 628 89 90 o bos 1 mbala fi 88 628 28 28 o bos 1 o daaw meke Aliou Badara Dieng fa Mbaye Kalom en direct meke na radio Zik FM Dakar 89.7. Aliou i simna mu kiin a waag na ref rek i simnang no gonof fo simangolof i simna o fog Sénégal i nqaƴe leŋ. Njoko njal. Zik FM. Zik FM Dakar. Zik FM. Joka njal a paax Kalom Diouf o yaal Kalom Mbaye Kalom 22h28 na Zik FM 89.7 i yoon ndet ngel na ɓaako ɓoof yoon fa xe ref na Mbaye Ndiaye nan giloxin ndako numtuwiid. Zik FM. Zik FM Dakar. FM. Zik FM. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Mbaye Ndiaye mene koy xela no toxo ñaay no koy we anderuna lek-lek yoɓaga i ndetanga bo kam ƴiid ne daɗ le fop danaka a weera lek-lek ka yoɓo leyele o ñaayo la xa dama mene koy Mbaye Ndiaye a layta nda itam ka ɓakandin no mamag we yam ka te cigarette le saqona magin a faganga deɓena lang dak tena cafof te ñuf nda o deɓangan wasin nen a soɓangan kama koɓ a wa dam mbito ndeɓandonga xotina ŋastin ba kap no ñaay to koy no ande ye o ñaayo lene ten ref me ando naye cegel ke maaga suufluwa ƴiida fadanga lek-lek itam ƴiid ne retanga ba god lool ka jafeñata cegel ke njeg ka de ñaamna kene sax o ɗeetangan ten ɓisiidu molan ne xewna koy mamag we njega soxla ndigilo fidel we goɗel bo andano ret no xol roga yonga deɓang bo roga yaroga tiid ko fogaye adna kuna ñaƴa ten to ta moƴo faax fidelo nda itam ke ta yaqa ka may lool. Zik FM. Zik FM Dakar. 2h34 Mbaye Kalom fogum itam o ñaayola wara waago moƴo waastel yiif moƴo xemandel a geenooxel yaam itam gannaaw roog ne laytan ma cegel ka maaga da yaakaaru moƴta kam ƴiid ne pour a mbaago ñoow. Waaw, ta ref ndigil me ta refna moom, surtout waxtu feeke sax i ndefna, andoona yee waxtu feeke in mois de mai fe, andoona yee itam mai o calculer angaan rek waxtu ndiig a matiida. A jofa juin. A jofa juin boya i ndoka itam nene ga'a xana jeg ndiiki wa andoona yee xana de a nduufa. Ten refu yee itam tank keem voyager a ga'aam itam koɓale we andoona yee a commencer a mbigwa. Te refe itam mumeen ke o calculer angaan ten taxu itam mayu teen ka preparer anoyo no sarandam ke seereer a leya a sarandam. A sarandam ten seereer a leya, te ref itam waxtu fe andoona yee ten ref waxtu feeke. Waxtu sarandam koy ten refu yee a jega mayu wa andoona yee instant keke ka ndoka kam xa qola xe a nguura. O guuranga rek o xaƴin meen boya andoona yee cegel ke mbaago jeg ka da ngisatwa. Parce que koy itam ka ɗomaa to andiro itam heure ne andoona yee ten ndiig ne commencer ka. Ten refu itam to mumeen ke moom o calculer angaan itam ten refu yee a naanga jega teen solo. Ten refu koy no ku waagoonga waag o lay ten refu yee xa ñaay moom a waaga ref ka andoona yee ka moytuwel. Ndaa koy itam ne ta ga'a fidel fa in a genu ndaa waage waasel. Yaam Aliou o leŋ xejiran de ko ga'a sax mbina a dox to o yaranga o ga de ngeɓan a njawik. Ten refu yee ka ref ka andoona yee ka fa in a genu waage o waasel. I ndaa koy itam nen refuna seereer a leya rek xa ñaayaxe moom a waaga moytuwel. I awaa moytuwel trop yaam o ñaay moom ka goɗaa. I o ñaay ka goɗaa ten refu yee tamit to mumeen ke moom nene ga'a o ñaay a garanga rek ka lora den a paax a paax a paax ka lora den. Moƴta koy ndiig ne ñaalange sax. I ndiig ne ñaalange ka lora den. Walahi. Zik FM. Wala boog 22h37 i ndetanga bo 23h ne i laytiwna nuun felek itam serveur ke i teel a ande ñaaƴe xaye ngor ke ndef teen a ngemadan to ƴuta fule a felanga roog xan i ngaƴa nuun no mbaanid no portable le ndaa koy a 23h a fadna so itam ka i mbi'ka rek oxu rokiidna ta faño miñ a fi'angaan itam yoq we mbaago ndaaw. Kalta Mbaye Ndiaye inorit ɓaako ɓoof ndet no saate fafa oy yoon fo ten a kela maak ala Ousmane Faye Oussou Ndiol nan gilooxi ndako numtuwiid. Zik FM. Zik FM Dakar. Zik FM. Jeganga ke domoma me fatula in qari to fogo ve me naqata win jaku do fata awe ke njiram bat nel tombo datero o jeganga ke domonga me fatula in qari to fogo ve me naqata bo jaku do fata we ke njiram bat nel tombo datere o jeganga ke domoma me fatula in qari to fogo ve me naqata win jaku do fata. Eta koso sabaten to pogo foye. O jeganga ke ɗomonga me fatona en xarit to pogo fe mena xartaxu bo jakuɗo fada weke njira mbaat nen to mbodatere. Bajul ke ndimna ngoor ka we ngalama a mbondwanga o yeng nero ɗana ye me ɓasil nene ngajoor na sambire ngal u mbokatora to mbiyo lenge. Zik FM. O jeganga ke ɗomonga me fatona en xarit to pogo fe mena xartaxu bo jakuɗo fada weke njira mbaat nen to mbodatere. Bajul ke ndimna ngoor ka we ngalama a mbondwanga o yeng nero ɗana ye me ɓasil nene ngajoor na sambire a mbar u mbokatora a mbiyo lenge. O jeganga ke ɗomonga me fatona en xarit to pogo fe mena xartaxu bo jakuɗo fada weke njira mbaat nen to mbodatere. Ngor jaaku ƴufa pin ka yam problème o tewo e o geeka to muñan kerame te diƴanoma doon te no ñuxure Ngor jaaku njega tation bo mbodatero. O jeganga ke ɗomonga me fatona en xarit to pogo fe mena xartaxu bo jakuɗo fada weke njira mbaat nen to mbodatere. Ngor jaaku ƴufa pin ka yam problème o tewo xe o geeka to muñan kerame te diƴanoma doon te no ñuxure Ngor jaaku njega tation bo mbodatero. O jeganga ke ɗomonga me fatona en xarit to pogo fe mena xartaxu bo jakuɗo fada weke njira mbaat nen to mbodatere. Rew Zik jaaku FM. xotanga mbed ne laytoa to koro xe na geekang to dimle erame me kute jalna noos tin na koɓala rew jaaku njega tation bo mbodatero. O jeganga ke ɗomonga me fatona en xarit to pogo fe mena xartaxu bo jakuɗo fada Zik FM. weke njira mbaat nen to mbodatere. Rew jaaku xotanga mbed ne laytoa to koro xe na geekang to dimle erame me kute jalna noos tin na koɓala rew jaaku njega tation bo mbodatero. O jeganga ke ɗomonga me fatona en xarit to pogo fe mena xartaxu bo jakuɗo fada weke njira mbaat nen to mbodatere. Kelama kala Ousmane Faye o Sundiol Ɗomonga a xala koy te ref o singal na te sutna ne tin stress mena a ref koy itam ka xijlatna wiin mayu weke njira mbaat nen to mbodatere. Ngor jaaku ka te o jeganga ne ɗomonga ɗeeti a xarito fo leyin fo ten mbito xa matonga lool erame te diƴanoma doon te no yamo ñowola ɗomata ten taxu goor jaaku itam a ƴufa pin ka tero. yamo tewo xe wo saqoona kam mbin to a doonanangang ñaamel faaw te deɓta o ñuxur bo o giñ mena xartaxu bo jakuɗo fada weke njira mbaat nen nda itam rew wa ndete o leŋ a yoq O ƴufa pin ka yam problème yam jaaku tena we ñaƴa ped ke laytuwa ka to muñ roge ga saq pangol yaga problème mayu somo no ñuxure Ngor jaaku njega tation bo mbodatero. Ten tax itam o ɗeetangan mete refna station ka mayata layin xarit o Sundiol layun no goor wa fo no rew wa bo jakuɗo fada problème ka may njira mbaat nen to mbodatere. Rew jaaku xotanga mbed ne laytoa to koro te itam lek lek eta koso saɓaat ten to pogo ka kiina reta yaqa gonof maano pogof o xaaga xota ɓatta to rooga anda ye ka ta leya tig ta refe ndigil to pogo fe mena yaag itam o buganga fokat ɗom leen fop ñoowan weke njira a miñanga rek xan stress a warong. Bajul ke ndimna ngoor ka we ngalama a mbondwanga o yeng nero ɗana ye me ɓasil nene ngajoor na sambire yirim yoq wa njeg na ɗom na den itam tora to mbiyo lenge yam lek lek ka jeg ten wa rooga nattu'na ɗomonga ɓasil ne den ndimna a yara den bo da maak da ngesanga da ngajoor xeke xot mene xeke xot mene bo jakuɗo fada ndeysaan ririm wa ndefata maak mbaga te mbexey ba mbokata den kene itam a ref ɗom maak no ririm wa na ngoor ka we ngalama a mbondwanga o yeng nero ɗana ye me ɓasil nene ngajoor na sambire a mbar u mbokatora a mbiyo lenge. O jeganga ke ɗomonga me fatona en xarit to pogo fe mena xartaxu bo jakuɗo fada weke njira mbaat nen to mbodatere. Ngor jaaku ƴufa pin ka. Am problème o tewo e o geeka to muñan kerame te dijano ma doon te no ñuxure goor jaaku njega tation bo mbodatero. Mbay Kalom fogum nanano maxey ga'ango jala koy. Wa kimale ka fogum nanano. Wa kimale koy a jega solo trop trop trop. Kimale côté le côté ka xot ten. Walay ndeysaan. A xotano no pin ke vraiment, a xotano rew we, xot no goor we, xot no pin ke. Xaƴe dara. I xaƴe dara, parce que bo calculer ne stress fene ka may ndiiki. Torop. Ka may ndiiki to calculer angaan koy anda itam rof kam mbin mat neke ga'a moom mbine moom jofoore kaaga tig moƴirano ɗom. Faaxe, parce que wo fe and naye ten refu o kooroxe refoona, refo yaal mbine mu refoona waagiro ñootnu, waagiro ref à l'aise. Walahi walahi. Ale a jega wa and naye no grand place ke dena mbalakama. Ndigilo. Parce que itam nene ga'a jam ka fel. Torop. Ka fel trop. Ten refu itam vraiment itam mbin itam roog ten na yara, roog ten na yara. Ko gara no mbin fog fapandof maaga yaal mbine waaga jeg ka na rew ɗik rew daduk xa ɓiyaxe andirin kiro den fop a mbi la leŋ a leya leŋ ndaa ko reta no mbin sax soɓ maaga wa ando naye den mbogu faap fa yaay mbino fadidanga fadid mbine mbino mbin o kiino kiino xeɓanda de ngajoor nduqir ke ta mbug ka faap fa yaay xana waral kan a mbaag a njofoor départ fe de tak rew séparation fa gar. Rew wa ngaaja den. Rew wa ngaaja den kene fop ka jega kam pin ke. Ten refu ye o kiino kiino xot meen to de mbug ka faap fa yaay. Ten refu ye itam kene vraiment wiin we ndefna kam pin ke a mbara mbaago ndetaqina a ande itam o ñoow miñe. Ten refu ye o refa nga ten rek wo fe refna o tooxe dolwidna ko fokatranda o ga'a nga keena yaqwa sax o xendanda i ndeeta itam ɓasil ne o jeg ka maaga o feet to keene itam a wara waago soorale el ande mi koy kam garid barke waandidum mene barke fe waandid ma meeke koy wo fe ando naye wo ref o tewoxe waandid na barke fe o war waago jalin to keene itam a wara waago soorale el oxe refna itam o yaal mbine ando naye ten refu o koroxe o refna yaal mbine ka mota yaal mbin parce que Aliou a jega goɓ la ano ten meeke ten kana a jega yaal pin ka ando naye mote yaal pin kilifa roog ten na fi'an no kiin leya ten men kilifa roog ten na fi'a kiin kilifa o kiin ka refa o ndeɓanong te ref kilifa a jego ñuxur kilifa a leya nga nan gilwel ga ley nan gilwel kaaga na rooga waxtu ley nan gilwel na rooga xatu ten refu ye o kiin toujours maga to kilifa rek o kiin tena fi'anan xooxum i o kiin ko mota kilifa i ande o leya nga cip kam mbin rek a jega na leya nga kam mbin refe o tew refe o ɓiy fop xana nang tek a ande yaal mbine leya nda a jega iyo a jeg koy wa ando naye a mba leya kam mbine bo feet o leŋ lijante iran sax nan gilu kaan o calculer ngaan Aliou ke na xewa ndiiki kam réseaux sociaux ke fo lakas comportement ke kam pin ke jega ten part de responsabilité fa maak ten refu ye o kiino kiin rek ko war waago ɗetaqin xaye ande itam o ñoow miñe to it o kiino kiin ko war waago calcul ande itam adna ku ga'oona meen rek ka faga. Te ref ndigil a laytaxale maya ndiiki de ka leyen rew wa ndaa goor fo rew fop o laytuwa. Non fopo parce que a jega goor wa ando naye xaye ke da ñoowa kam pin den fele a jega rew wa ando naye même chose a jega rew wa ando naye xaye itam ke da ñoowa xaye kam pin den ka muñ bo o ga'a nga den yiden ndol wiida fo bete fadida nga den rek ko yuɗa den yaam na ɗiɗ kate dara a mbag bo xa kene a yiifa ñaame yere ndok we to xa waralun stress kese mu mofoona mof woxey xalata mu mofoona mof woxey yiifa ɓasil ne daawona jeg meen waaga tiro xaƴa den meen waaga tiro xaƴa den ret wo fo woxey xalata gauche woxey xalata droite to me refoona koy ci'aande jam xaye ci'aande jam o feet weke ngotanga meke wene ngotit mene to jam ka fel jam ka fel nene ga'a ga jam ka fel ga'a stress faaxe o kiino refanga à l'aise rof no jam ak salam ga'a yu kam fa dalna kiin ka ga'anga leynge e diw tang keke refa no tig a soɓa fo xoxof xalatiro dara yiif le dalu rek yiif le dalanga rek ko refa en forme ref fop nda bo refoona oxa ando naye wo mu refoona woxey xalata waagiro jeg cer to itam nero refa no à l'aise to kene itam a wara waago soorale el na kam pin ke a paax a paax kam pin ke. Bajur ke ndimna ngoor ka we ngalama a mbondwanga o yeng nero ɗaana me ɓasil nene ngajoor na samire. Te ref ndigil Mbay Kalom walay leek leek o ga o tew ndeysaan fooge xeƴa sax o xeeke nange ñaama mbindum monte axa kay ya xeƴna yiif la dalelu itam yaam problème leek leek itam o ga o koor te ngiis wa mbeeto mbeet te xaƴa xeeke ka jira ñaaƴ tan wala boga ñaamum ka mote wala topatwaan yaaga problème ka mayu no xooxum. O geeka to muñan kerame te dijano ma doon te no ñuxur layano te ref ndigil goor mayu daanaka. Yong bo mbodate. Den na ngeeka table lene ngoor ke ngawtan garam place ke. Me fatola yen xaari topogo fe mena xartaxu boja rewe caaxaan de. Weke njirambaten topo. Goor mayu na ngeeka table laaga. Kuju fa pin kayam problème. Goor mayu itam bacanga service daanaka xana moofama bo fa panxaat gardien ne dongo xaj ka ma a sogo xaad mbindum. Fop bo ndiik no problème o rooga anda. Nation bombo datero. O jeganga ke fop mbay kalom no goor we comme no rewe rooga andan. Xaari topogo fe mena xartaxu boja. Koy roog fe na doon ta xeɗan ta doon tana o kiin rek kaaga soom o ref ñaan ne. Rew jaaku ngotanga mbet ne laytoa. Lay taxala fopo. Koy rewe ka rooga soobe a den yaam oxu rokuuna teen ne ko ga bultu fo funin gerefa so fona laytuwa sax o kiin an ke layro fo o leŋ. A lay taxale moom rooga anda ye fopo o ngalatonga itam fopo. A xeɗan rooga fi jam. Rew jaaku ngotanga mbet ne laytoa. O koro ena geekang to dimle erame mekute jalna noos tin na koɓala. Oxaaga refe kiin. Le erame mekute jalna noos tin na koɓala. Rew jaaku njega tation bombo dateero. O kooro leŋ fañtan noos o kooro leŋ itam fañtan fi ka bugoona nda eet ten itam no xa xaƴoona kam mbin bo ƴut. Nda jalo ngoolaxon no yaqin koɓala sogo xaad soɓ ko teef lay ne maxey jegim tig. Mi to jeganga ɗaplan xaƴin ma sogo xaad mbindof foge itam no kilifteef. Ku jegoona xaaj refo ten ka yoqna o jegan na xooxof kuy no felonga fi i wo o njun. Kute jalna noos tin na koɓala. Rew jaaku njega tation bombo dateero. O jeganga ke ɗomonga me fatola yen xaare topogo fe mena xartaxu bo jaaku ɗofata weke njirambaten topo dateere. Rew jaaku ngotanga mbet ne laytoa. O koro ena geekang to dimle erame mekute jalna noos tin na koɓala. Rew jaaku njega tation bombo dateero. O jeganga ke ɗomonga me fatola yen xaare topogo fe mena xartaxu bo jaaku ɗofata. 23h51. Rew jaaku ngotanga mbet ne mbad no ngel na O koro ena geekang to dimle yom ngel na Bawol. jalna noos tin na koɓala. Nan gilooxin Joël Mbot Sarr ndako numtuwiid. Zik FM. Groupe Alliance Dëkk du Bawol, Joël Mbot Sarr. Atola fele nara yaay samu ñaan yaayoo ref jàmbaar yaayoo ref jàmbaar. Atola fele nara yaay samu ñaan yaayoo ref jàmbaar yaayoo ref jàmbaar. Yey jega sutura to muñana ba es yaayoo ref jàmbaar yaayoo ref jàmbaar. Atola fele nda yaay samu ñaan ba jalana madates yaayoo ref jàmbaar. Ufaxna atin no mbin paaxeer o deɓin na koɓ yaay soomoox muña ɗomu pel ɗaru ñaama ñaamel peleer yam bugum ñaam pelu o feet yaayoo ref jàmbaar. Zik FM Dakar. Zik FM. O ndoog reta dolo ta ɗoma ɗom rek o ƴuf xano moof gori coox loola jamtuwa ato lax fele a ɗoma ndane lora yam yaay fa muñaan kon ndoog xar bugo ato lax ndiiki ɗomate yam yonate fu calel ɗomu kon nuun mboɓ ne ndiiki jamano supto Zik FM ato lax Dakar. suptuwe moofi jalan xa ɓeef yam yaay ka muñaan yaay ka ndef jàmbaar. Atola fele nda yaay samu ñaan yaayoo ref jàmbaar yaayoo ref jàmbaar. Atola fele nda yaay samu ñaan yaayoo ref jàmbaar yaayoo ref jàmbaar. Ga i yaay tereta a muña a jala a soɓa ka ni buxa ka jeg sutura kene taxu xaye bo ɓiya waago ñaam suum yaay wo ref jàmbaar yaay wo ref jàmbaar. Ɗeeti rew ngumbandoor yaay nda ko moof muña damta a ba es muñana a ba es. O yoq meen to damoox yaay o ref jambaar yaay xaw ke ɓiy no maax mbaata paam no genar to yaay wen ke ɓiyum xana cung bo nu mboot ta ɓekong na ndok a damong nu nof fa yar fa nene yo Marie Maron cat yaaye ma mosa cat faap ma mosa waxinga yaa dolo kon ngela maron fato jeemo muñin yam faapof jambaar to yaaye fa muñaan. Zik FM Dakar. Kolax ref ba Zik FM. Way muñeen yam yaay fa muñ an o tewo paax bilay muñi. E Marie Maron ndeysaan ko refo njaajo mbaax woxe dolo ka nda xaye yaay fa yung nda bilay ndeysaan fo ka ngeɗanang na roog fero Marie dolo ka sigayo siga xan mbina yunge. Zik FM. O koor tak kiranga gilgong sa a wiltu refo pañof say say fa saytaani kay mero mere yaqa tolax o yaala ndok so ngela fato dimle am mi de xalat wiidim woot nu wiidim kam genit bugong bug ɓasil mbaax in xana taxum muñ o yaala ndokes bilay yirmaam ande ino rew de ka i mote o tewo ken sa moƴangam yam doole in maye o yaala ndokes bilay xam muñ ndax um rimanong ɓasil mbaax. Inoor mbin faap suur waro panko ñoow no mbin no koro fele yooɓe ndaarogo yaalo simto tola baro genit ma fa lay o del mo faaxeer moƴeen ɓasil cuum na waasno yit to fa ñak to jegi iyo jaɓi calel may jam to jaɓo cooxta ñaam so lakas ku yoqna yo kene waamo ñalndoog. Joël Mbot Sarr a tolax a ɓakandin no yaay ka ndako numtugid ma yaay ka a paax a layan kam falay a tolax fele nda yaqane yaay boye dolwa mbin bab ka tax na xane te ñaama sukar fo suum monte faak fel e a ɗom a lol nda itam ka fokatoogu ke felna fo ke fel'eruna fop a geeka yaam ka bug u rim o ɓiyo mbaaxo feet. Roga garu a xotiida ba es o yoq meen to damoox. Ta leye jamano suptooxu nda tolax suptooxe yaag itam o ɓiyo ndewo ngu ta waag na ref ngela waay lalino tirim fo tew yaam a dolwa mbin faap a tolax ala warna waago tax xane ta jalanong paax a damong nu nof yaag itam yaay boy a dolwa mbin faap a tolax a mosu bo naaga roga garu koy a xota faap ay boyo genoox a moƴo humnoox a ɓop ɓasil ne donte faap a reta bo xane kiino kiin a maak a waagana xooxum o ga'oogun ta moof a jalwa o fooge a xeno pelu to walay yaaga xeno peɗaru ndaa yit ka muñoogu a xeɗa roog o yaal ɓasil neke taxna te xija da mbato njiriño feet ken ɓisiid ta layel xane yongu ga'oona ta ne'el te ya mo jalun walay coono o coono tirimo xa goman ndaa koy keke soom o bug u xane. Tewo xa inoox na itam a dolooka tig moƴe ɗom xaƴ mbin faapof pangtika o ñoow adna of mbin no korof ten taxa tolax fele ndaa it muño ref ma ngir ɓasil na o feet. O koor takkiranga gilgong sa a wiltu refo pañof. O koor waage waaɗ o tew bo ƴut sa tourner a refo pañum waage ref seytaane fo saasay mbugeeru nga ndolnir mbaax yaag itam fa wasaɗakina xa jeg. Won widim kam genit bugong bug ɓasil mbaax in xana taxum muñ o yaala ndokes bilay yirmaam ande ino rew mene koy a xa laya qualité ka ten teno tewoxa yam doole in maye o yaala ndokes bilay xam muñ ka te ɗeete tewo lakas ka ta jegna ke ɓeluna ten ref ke korma jegna coxano tena doyaan yaam ka dolwiid pour a ɓop ɓasil ne a rimanin paax. Inoor mbin faap suur waro panko ñoow no mbin no koro fele yooɓe ndaaro. jeg iyo jaɓi calel may jam to jaɓo coxta ñaam so lakas ku yoqna yo kene waamo ñalndoog kaga ref ndigil yaam yaay fa muñ an o tewo paax ɓin Mbaye Kalom nanano kena ɗoma ten lool koy ndeysaan te ref we andoona xane a nananga kimale xana jeg mata ɓisna den to a sañ anga no xane ririm den a moofa nan gilooxa nan nene ririm den a ñoowa nan nen no mbin paap den ba ɓisiid xane de ndef ke de ndef na ndaa yit roog a fi'an te moƴtina Kalom Mbaye nanano. I ta jeg solo nene ga'a Aliou mu kiina muñ na o njiriñ soɓong ma o nana nga o kulook anda meeke waxtu feeke im leya fo kulook ke maya trop. O nana nga o kulooka a reta a dolooka o gar faapo tew fe ando naye tena mbisan o nan de yebin a leyne o reta nga o dolu ko lamin muñi ma o calculer o kiin ku te muñ na Aliou ku ga'oona na adna ku ɗom na rek ka fel mbamir ten refu ye no ku refoona xaye bo no calel keke i njala o kiino kiin a refa ngang mete ref a leya ngang mete ref na faak ba fadiid au niveau rek xano leye xa'a ten refu ye adna no ku ga'oona no ku wagoona waago yond nuwa na adna o toubab ka leyngo ten a ley nge tout le debut est difficile te refe peraan ku ga'oona na adna fele ten ref a tolax Aliou o kiina inoora no mbin dolook me dolwa me ando naye ten xaƴo a xup me dolwa dépense parfois sax ko inoora no mbinof ret wandik dépense mbin faapof ɓisidin mo ret ma jam nof mbala mi fapof mbala mi yof te damtang o ɓisida na tolaxof xa waralun barke o waanda ma a re'ange tolaxa la mbinun o roof kaa ndaa koy mete refna xaye kam mbine refoona ref sax ando naye maaga refo dolo kiro ko moofa bes sax jeg ka feɗaronga ma to bo anan xaye o refo tew xaye ref kam mbin xaye ref fo jam nof den ref fo rew den o ref maaga dol wiro xano daaw wa ando naye goor tew wa ando naye ko xot ko musluwa den parce que mete refna xaye o kiino kiin jik kirang jam parce que bo refona wo fo ando naye wo refo o jam o jigenoxe o koor o tew no maagof mba o tew no o teɓofa ref kam mbina wo fe ando naye ci'ino jam to te nan fo'wo ciko yaam nu nana nga ciko nuun ɗik kam a ken nuun fel ke parfois koy o ga o kiinoxa ando naye ka nanoor kaa parce que itam ka nan ka jiko bala itam wo waaga leya sax to doon kirang ten refu ye o kiin mu te refna na adna ko muña to ande adna dara fele na adna muñ ande xaye Aliou o tew ten na rima ku refeer na ba ɗom na o xaƴel fo ten ndaa ba felanga o nan te leye o ɓiyo nga in rek a fela ndaa a felanga yaay faayo ndaa a feɗaranga yaay faayo ndaa a felanga fopo kaaga koy yaay ten na jalan ten refu ye o tew ke rooga ci'uuna ten sooma ci'un ten refu ye o kiin waagona waago ret xaye bo to miñ xaye ley ko tarik ma doole of te ko dolook bala ko jala o mbiñ rek muñi ma to ande o muñanga maaga no calel kaayo no tolaxala yo fop mu muñoona rek xana ɗom mais xana fel mbamir to keene ana jega ten solo te ref ndigil. Ay ce ngeɗan kan a paax itam Marie Maron fete gimame ka refo ndokor den ten Joël Mbot Sarr fo xe refna Pierre Sarr numéro 2 ten Marie Maron danaka koy a kima mayu ten na jaɓana den na fede faak dolo kogu te ref samedi madame Ndeki ngeɗan kan a paax o ten Marie Maron rogo yala fi anina tolaxa parke u itam maga ɓasil na barke na en tout cas ke Joël a gimanuna a nan gilwangan a saɗakinoox ta a goorgoorloox gimame xana doloox ma to itam xana rima ɓasil na barke na yoka njal a paax Marie Maron daan roga barke na tolaxale a paax wo fo monsieur Ndeki o yala ndok so ngela fato dimle am ay ca koy i mbaga ci'a nuun nu ndefo no portable rek comme ne i laytuna ta faño miñ a fi'a ngaan itam we mbug na ndokiid fop a mbago ndokiid no 78 261 82 92 78 261 82 92 ndokiid na rek ta faño miñ a fi'a ngaan lakas we mbago ngar leek itam serveur ke te ref kaaga. Zik FM. Sur waro panko ñono mbin no koro fele yo be ndaro goya lo simtotola baro genit ma falay o del mo faaxe moƴen basil cum na wasno yitto fa ñatto jeggi iyo jaɓi calel may jam to jaɓo coxta ñam so lakas ku yoqna yo kene wa mo ñalando. Wara boog na Joël Mbot Sarr kalta ten yoon ka fo refna Vieux Diouf mbad no ngel na puxam o ñoow dunya. Yaare jam. Jam soom Diouf. Yaare jam. Joka njal a paax Diouf. Ay njaɓanga paax waay. Xam long leng antenne ne koy. Bo ta gara a cuwaxum o ɓiswiida a garanga boq maana a ñaam bo ƴut le temps que mi ref régler a mene ten axa ñaama pare anga soogo gara waxtaana fo mi i cunga heure ne fad. Waage ten dara. Joël Mbot Sarr. Joël Mbot Sarr. Amiin. Roga ci in mbasil no maata refna. Amiin amiin. Xaƴa wiin we fop a soxla'a ndaa a kimale ku ta sutna temo waxtaan tina xool sax doy ke yaam ka duq fop. Zoe na duqa rew we na dolwa na sens ke fop koy. Ndaa mi xaƴa xot teen o leŋ kutula andoona yee tew o tolum fa yaaja yaaja yaam o dolwiidanga xoti fop fokat jigéen no korof xa teɓin maagin fop fokati leŋ xaƴa koy xana ɗom yaam ne nu laytuna a jega cax jega xa andoona yee ka nandna digoor andoona yee o layanga leŋ te falong ndaa kene fop wene wo fene dolwa mbina wona fokat ka ke felonga ke feɗaronga yaam o korof ko gar dolwa nit la famille ndaa refe o korof yaam o refanga o korof soom a dolwana xana xaƴong mbin ya of fo ɓoxof o moof ma te soɓiidang yaag koy pour la famille taxu ta atang xano ga toutes les couleurs ndaa kaaga wona muñ ka ande kene atong tolax ke koy ka jeg tolax yaaga fa ndiiki fogate tolax yaaga o siɓanga ju'ax mi de min maam is ƴartu nda yumpañes chaque yo soga a keɓanda juf yaam même 22 heures sax xarit no korof a garanga xano ret a yoogina xa cuuɗaxa siɓanin te ñaam saɗiro o kiin a gar jukiro naaga o tew a dolora a ju'wa ju'we ti'aneen a refanga a ju'wa xana ñaam ke ta bugna a ju'wange xana ñaam ndaa rew we ndiiki o garanga a jega heure na andoona yee o garanga sax tagtala te lalkan o moytuwange xano lay me xaada ngimel ke xarit no goor we den mbokate ten den dena mboga ye den o kor den rek a doya den tam leyange to ke ta gimna ka jega tolax yaaga fop tolax ndiiki ka kene de côté ke fop o kiin a waaga laya ten bo o feet o kayit o tew o dolwiidanga rek fokat fop yaaja te leye o ɓakta mosu ne di a cu'axa yaam o kiin oxe garna o yaajangene kat ɗum sa ñaam ke ta ref ndigil yaam o di'anangaan xana leynga a doya ta ref ndigil to kaaga jegate ndiiki ta ref ndigil bo andan sax o yar xa beef o jeganga na yartoona ten ku layna ye njooko njuropo o we ɗeeta ye xa taxu buntu la wetu mbito xene xana ñaam ke i njegna wallahi to yaaga xa beef sax o jegangaan o jeganga kena xa beef ko def ko fi'ka daan ngaak ne refanga libar maalo sax nit kilo ngaaf sax ten waxaana ñaam ka baa gij a geef a leye a ngiña to kaaga o saɗen o fi'a biin ndiiki o layanga te xa xena waaɗiɗa ñaam keke i njegna rew eetaan we ke ta ndoloog nete ndoloor toog na génération ne ndiiki inchallah jegate ta ref ndigil i feek koy ne téléphone in ndefu aussi to lakas we soxla'a ndigil ndigil in mookin mene rek te ande gidma Joël it anda me gidma len ku asteena ten xano moof ma ref wallahi wallahi ta ref ndigil o feet lakas we it soxla'a inchallah in jaajan rek ngir wa fop meɗena fop jam joka njal a paax joka njal merci beaucoup Yengole Mos jërëjëf jërëjëf Dunia felanga ha panter ingadwam Dunia felanga yo panter. Joka njal a paax Madame Camara Tening Diouf fa layana xoola mbay kalom fogum nanano a paax. A tolox faak faale xana de ke rooga an na doya de. Ta refe no ko tele i leyna rek mayu teen a gariid a refa tinin. Walahi. Te refe o muñola a leyaan. O tew ka fokatranda. Te ref ndigil Mbaye xoti fogoxe no wasanam. Zik FM Dakar 89.7 alo. Alo. Jam soom. Jam soom kay. Jam soom kay. Maa ngi simna nuun bu baax. In way njaɓang. Joka njal a paax. Kontaan nañ na émission bi kay. Joka njal a paax. Maa ngi simna waa Fatick fop. Waa Fatick joka njal. Waaw simna fogam baat. Joka njal nam gon le? Mais kam raw kan. Iyo a faaxa joka njal. Waaw. Merci. Mais pour thème ne nuun. Ndiiki a tolax jegate in rewe ka i ndolooka ne rek pour satisfaire rek leye i njega o fo. Voilà a tolax moom wax dëgg fa yàlla jegate. Jegate kaaga ga'o. Si jegate ko gara pour o korof kese. Pourtant a tolax ale i mbaaga nan ten o wasanam na korof pour o yengole kese. Kaaga tax de taxe a tolax a lay. Wallahi azim waxey caaxaan. Kaaga de taxe a tolax a lay. Mais la plupart instant ke na tolax jegate. À vrai dire wallahi. Ndigil. Ko gara na mbir presque soɓ den njofooroyo benn côté même a njofoorange sax bo ɗeet wa farroona fo wa far seereer a tolax moom fat i ɓaato njangatin rek te refo mi te refo lakas mais i andate ke i mbugna in xa cike. Merci allez. Joka njal a paax o yeng jam joka njal. Mbaye rewe de a layanga den de andru kam den nda en tout cas daal andaame xëƴna faley radio o koy ka compliquer fop we layel nda ke tew oxe layna neeke o ɗeetangaan a jega maata waag na jaɓatel parce que mboɓ ne ndiiki daanaka ke de njikaan marché ke fop pour gor den foogaame a mbi'ogangaan kam mbine itam sikoor jeg keema o maaka mata lay o maaka mato an maaga rek um deyka. Ten daal leerna xooxum ndaa daal andaame daal a muñale daal a jega teen solo parce que itam Aliou koy ke retoona xaye keede leya ye contrat o reta nga xaye itam calculer aye mi de maxey reta mbala itam anda ley a xongo ten camano kaana no theme fa leŋ um leyange ku tas na a ceem rem a feeñ a ngorola kaaga nuun fan wel parce que depart rek no debut fee neete depart it na ndaa wo fo xoxof xaye parce que koy mete refna xaye ke xupna teen fop na tolaxa ke ndiiki Aliou o kiin ko joxoogel leye reti wandik ndaa mete o leŋ seda te jox o kiin ndiiki leyne reti wandik. Madame Camara ka te xeek surtout a d'accord a paax no keete leyna. Non a tolax jegate ndiiki. Non faley fa ngolu leyu. Walay ka te a d'accord ata a paax koy. Anda ten xoxum faley fa ten ke ten refu ye war e raw gon le a waag a cooxit gon le ten parce que itam cegu o njiriño leyo. O jega na leya ke jeg na njiriñ jare o ɗasa to kene kam leyan toujours ga'a keke i mbiya émission keke wiin we mboga no salle ke xaye a moofa nan gilwa in a mbaago ɓaat den mbaag ɓaata in teen xalaat kon las ke madame Camara a jofin Ablaye Sarr o Ndayr in we ando naye dena nan gilwa in ando naye den moƴ mbaago ɓaata in teen xalaat i nda a tola ke ndiiki moom wena ndol wa daal fada moƴo ngorgorlu a paax a paax a paax a paax wena ndol na itam a ngorgorlu yaam a tolin koy o leŋ saqiran it koy i o leŋ saqiran xano muña so ando naye itam wona dolna xano mot a jeg mayu ka ando naye itam xano motin to keene ana jega teen solo te oxe garid na a faño kene koy mi de kam garid contrat xa'a contrat moom o gara nga na tolax rek miñ kiro ma kam woot nuwiid miñ kiro ma i keene moom toujours ma itam a wara waago soorale el o calculer anga ne mi de a jega rew wa ando naye Aliou ka leyano yo um xusanga dak wiid ka tiim o tew ka geen wa leye im xusanga yu xusuma a xemba nga o kores xana ñakam yaam xotik ka dem dak wiid to keene fop o tew ka leyoogun ndaa ndiiki pour rewe na ngeenu na ndiiki a njambo leyin mayee leye mi njege ndaa mayee to o tew ka geen woogu leye mi de mos kiimo xus mbala yu ando naye o kiina nana te xaad retaam no mbin in xemb maaga bref ka xaad ndaa dak wiid ka tiim yaam ka warane a tolax inun ka warane a tolax inun parce que mi koy ye'es fe in wuma meeke inoor meeke doloog a jeg ka leyeema to itam ñaare ko retoogu xaye waand cooxel o tew leyele reti ɓiyo nga diw te leyele a o xaaga de te mbi te ref oxa ando naye a andano yo de leye yaay fa de oxu ando naye a nana nga nana yaay fa xana dolu parce que koy itam Aliou roog leya xongo ten roog tena yara o kiin waaga itam nena noona waaga ɓeef o ñako nan na ndigilo i kaaga moom ka jega i o kiin roog tena yarana kiin te ref ndigil ayca 78 261 82 92 78 261 82 92 oxu rokiid na rek ta faño miñ comme ne da mbi'na madame Camara fo tew oxeene rokiid na xatoor. A fi'angaan rek i mbaago njeetaay meke fo ya waxtu na fadka ka de a mbaag angaan um dako numtiid a kimale Joel Mbot Sarr yaam a jega o njiriñ lool. Nen mbugtuna rek i mbi'tikan yaam kaaga geeku in meen xaƴi i nqot o pog oxe i pare'anga numtiid a Joel i pare'anga soog o numtuwiid no xe refna Vieux Diouf fo o ñoow Duniya o pog nu yaare jam. Yaare jam yaal mbine. Me ngooytayo mene Touba émission ne jeg solo lool. Touba joka njal a paax namo fog Touba. Fog Touba fop e siyarengo. Alhamdulillah. Siyarengo na Falla Diouf mosay. Joka njal a paax. Ɗelem ole ten suta te mosay. Jërëjëf. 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 Ndok na koy mbarna lay fop rew ɗik wene ndok nayo a leya Ndeysaan. Jërëjëf. Dafa ti ando ye ta ime oxu bugna xaƴano o ɓeef suum. Ko buqa o jam wala o buqa a tumbur. Kaane. Kene ku buqeerona te. O ɓeef buqke kaane. Walay ndeysaan walay. Dafa te to itam ka lay ka a tolaxta ime ka ndiik tanegel jongoma. Jongoma koy refe ke o moselo ɓor jongoma refe garmi. Garmi ba o fotana leego ten wala faapof wala o tokorof. In koy ndiik koy ka i naaɓata o niɓaan naaɓ no niɓaan koy ku gomoona xot. Naam no niɓaan woore de. Kene te itam ka jeg ka andoona yee ten ka i met toujours ke in no njaƴ ne ya i mbaaɗa kiin a cinjale i ɗeetaayo. O ɗeetanga cinjale koy ta i met toujours mbaamir ne o ɗeetange mbaamir ne a cinja ɓeerong. Mbaamir ne jegay te solo. Ta ref ndigil. Amiin joka njal a paax nam gon le ye? Aliou Sène Touba. Aliou Sène. Sène Touba. Joka njal a joka njal a paax Sène joka njal a paax Sène. Nda yiif re mosay lool. Joka njal a paax Sène. Ke ken liiɓaayo itam yang nu liiɓaayo rek yan liiɓaayo miñanga xana faax. Inshallah inshallah. Ka ime yaasa rooga fi'ina koora tan tër. Amiin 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 joka njal a paax Sène joka njal. Kan layna ndeer no ñaaya xëy. Talaxale. Ndeysaan. Joka njal amiin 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 joka njal amiin jërëjëf Sène joka njal a paax Sène joka njal joka njal joka njal ngidmin a paax koor oxe Aliou Sène maaga na Touba ngir wa paax a paax o fog Touba mu kiin a waag na fod a xaƴta yiif na Zik FM 89.7 njoko njal a paax njoko njal njoko njal fa doole. Pog nu yaare jam. Yaare jam. Jam soom yaal mbine. Joka njal num ta ziar a paax. Joka njal a paax koor oxe. Joka njal a paax waay. Mati téléphone rek o waasana in o lay i nanango took. Aha, Madame Camara iyo. Allo allo wa ko yaac ka déplacer ka fi we raisonner yo me faroona. Aha aha. Walay ndeysaan walay. Ga mbot nu wiida mbaare. Inshallah ndigilo kay moom. Ndigilo walay naaga nam gon le? A yala jet privé le. D'accord mater ka koy? Mater ka jas ndi Yoff? A faaxa. Joka njal a xendananga paax joka njal. Moustapha Kama joka njal a paax. Ngayooxem la ndigil. Joka njal a paax Kama. Joka njal merci beaucoup jërëjëf o yeng jam. Joka njal a paax koor oxe Moustapha Kama. I ndako nan gilwa Joel Mbot Sarr comme ka de i sañangaan i ndako ndoonin yaag boog mbay i nan gilwin rek ndako numtuwiid. Zik FM. Groupe Alliance Luc du Bawol, Joël Mbot Sarr. Atolax fele nara yaay samu ñaan yaay oo ref jambaar yaay oo ref. Yaay wo ref jambaar u faaxna atin no mbin paaxeer o deɓin na koɓ yaay soomoox muña ɗomu pel ɗaru ñaama ñaamel peleer yam bugum ñaam ɓelu o feet yaay wo ref jambaar. O ndoog reta dolo ta ɗoma ɗom rek o ƴuf xano moof bo ricoox loola jamtuwa a tolax fele a ɗomandane lora yam yaay fa muñaan kon ndoog xar bugo a tolax ndiiki ɗomate yam yonate ku calel kon nuun mboɓ ne ndiik jamano suptoox nda a tolax suptuwe moofi jalan xa ɓeef yam yaay ka muñaan yaay ka ndef jambaar. Atalax fele nda yaay samu ñaan yaay woo ref jambaar yaay woo ref jambaar. Atalax fele nda yaay samu ñaan yaay woo ref jambaar yaay woo ref jambaar. Ga i yaay tereta a muña a jala a soɓa kaani buxa ka jeg sutura kene taxu xaye bo ɓiye waago ñaam suum yaay wo ref jambaar yaay wo ref jambaar ɗeetiro ngumbandoor yaay nda ko moof muña damta Zik FM. Muñana a ba es bo nene rooga garu a xotiida ba es o yoq meen to damoox yaay wo ref jambaar yaay xaw ke ɓiy no maax mbaata paam no genar to yaay wen ke ɓiyum xana cung bo nu mboot ta ɓekong na ndok a damong nu nof fa yar fa nene yo Marie Maron cat yaye ma mosa cat fa ma mosa waxinga ya dolo kon ngela maron fato jeemo muyin yam fa pof jambaar to yaye fa muñaan a tolax ref baax no tew ngela way muñeen yam yaay fa muñ an o tew baax bilay muñi. Atalax ref baax no tew ngela way muñeen yam yaay fa muñ an o tew baax bilay muñi. E Marie Maron ndeysaan ko refo njaajo mbaax woxe dolo ka nda xaye yaay fa yum nda bilay ndeysaan fo ka ngeɗanang na roog fero Marie dolo ka siga yo siga xan mbina yunge. Atalax ref baax no tew ngela way muñeen yam yaay fa muñ an o tew baax bilay muñi. O koor takkiranga gilgong sa a wiltu refo pañof say say fa saytani kay mero mere yaqa tolax o yaala ndok so ngela fato dimle am mi de xalat wiidim woon wiidim kam genit bugong bug ɓasil mbaax in xana taxum muñ o yaala ndokes ilay yirmam ande ino rew de ka i mote o tewo ken sa moƴangam yam doole in maye o yaala ndokes bilay xam muñ ndax um rimanong ɓasil mbaax. Inoor mbin faap suur waro panko ñoow no mbin no korok fele yooɓe ndaarogo yaalo simto tola baro genit ma fa lay o ɗel mo faaxeer moƴeen ɓasil cuum na waasno yit to fa ñak to jeg iyo jaɓi calel may jam to jaɓo cooxta ñaam so lakas ku yoqna yo kene waamo ñal ndoog. Atalax ref baax no tew ngela way muñeen yam yaay fa muñ an o tew baax bilay muñi. A tolaxa yuɗnoox toori marine yaay fa ndima yuɗong yaaya boyo ndogu xa dondoka. Joël Mbot Sarr te xa gatolax ay cey ndako numtuwiid na Vieux Diouf 78 261 82 92 78 261 82 92 nun no mbaga mban men ta faño jigid rek ci lakas we da ndokiid. Zik FM. Dunia felanga way panter ingadwai. Dunia felanga yo panter ingadwai. Gali kabisona yam panter bay ingadwai. Dunia felanga yo panter. Faye. Ah, dunia felanga yo pancer Faye inga. Jani wanantam a orer Faye kam dunia. Fog nu yare jam. Yare jam. Jam soom yal mine. Aliou Badara. E. Me kontaan nuun de. Joka njal a paax waaye nam gon le? Gon le Aliou Sène. Aliou Sène. I xooytita meke Grand Dakar. Grand Dakar la ndigil waay Sène. Chaque jour moom maxey xaƴta nuun yit. Joka njal a paax waay Sène. Ken mbaxtaan ta jiga fel. Joka njal a paax Sène. Nuun fa Grand Mbaye moom chaque jour aussi maxey numtuwan no émission Sangalas. Na d'accord leya ndigil. Waaw maxey kontaan nuun a paax. Joka njal a paax Sène. Waxtaan la jiga solo. Naga yo waay Sène. Jërëjëf. Joka njal a paax Sène o yeng jam. Merci. Jërëjëf o yeng jam. Wa mama jalika bisona pancer wasingado. Joka njal a paax koor oxe Aliou Sène maaga na Grand Dakar. Joko njal a paax o fog Grand Dakar. Aila jali bay ka bisona panjero ingadwai. Dunia felanga panjer ingadwai. Dunia felanga yo panjer ingadwai. Fog nu yaare jam. Waaw, bari yaare jam. Jam soom yal mbine. Jam soom kay. Ah, émission ne felare Balla Soirée yoqde te xooyta taximan. Balla Soirée taximan. Balla Soirée. Ah, Baylat Soirée. In way men rek soirée. Jam soom kay yal mbine. Joka njal a paax waay soirée. Sangalaan. Joka njal a paax waay. Amin amin. Ñaxata yo rewe kam pin ke daal moom machallah a faaxa ke trop. Waaw ina siyaare a fop waay to alias mig Dibawal. I waaw maxey siyara den fop koy Joël fane Joël Mbot Sarr iyo waaw. Waaw Joël Mbot Sarr waaw. Naga yo. Maxey siyaare a paax a paax a paax a paax te kontaan na nuun fop daal. Joka njal a paax waay soirée. Amin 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 amin. Joka njal a paax joka njal a paax joka njal. Joka njal a paax Baylat Soirée taximan joko njal a paax. Zik FM Dakar. Ay way dunia felanga panjer ingadwai. Dunia felanga panjer ingadwai. Dunia felanga panjer ingadwai. Jalika bisona way panjer ingadwai. Jalika bisona yam panjer ingadwai. Dunia felanga panjer ingadwai. Dunia felanga panjer ingadwai. Dunia felanga panjer ingadwai. Dunia felanga yo panjer ingadwai. Dunia felanga panjer ingadwai. Dunia felanga panjer ingadwai. Dunia felanga yo panjer ingadwai. Dunia felanga panjer ingadwai. Dunia felanga panjer ingadwai. Dunia felanga yo panjer ingadwai. Dunia felanga panjer ingadwai. Dunia felanga yo panjer ingadwai. Dunia felanga yo panjer ingadwai. Dunia Ya felanga pase ngalwa. Ya felanga pase ngalwa. Dunia felanga yo pase ngada. Dunia felanga yo pase ngada. Zik FM, Zik FM Dakar. Dunia felanga pase ngada. Zik FM. أقلنا لبيب لقلم باخي جدرونا تلك من بدين جنياي درسك. أقلنا لبيب لقلم باخي جدرونا تلك من بدين جنياي درسك. Kalama bakay jidderona girke munna bakintene arde. Kalama bakay kanarona girke munna bakintene arde. Kalama bakay kanarona girke munna bakintene arde. Kalama bakay Ay ca mbaas nu a paax bo ndiik no 78 261 82 92, 78 261 82 92, nu ndokiid meke fo ke yoqna no waxtu ne faga. A gimanga we a kela maaka layo lang jamme tax jaaku layan lang jamme numéro 2 te ref a Bara Diouf. Xeɗan langa ɓuuɓ tin o ten lang jamme. Fog nu yaare jam. Jam soom yal mbine. Jam rek ay moos. Wasani in yoɗo ñoxorole tutuñ ina nong. Lamine Diouf Tivaouane Peulh. Leya ndigil Diouf. Joka njal xoytiro meen ñaal kana. Leya ndigil kay Diouf. Ndigilo waay Diouf. Joka njal a paax waay Diouf. Ah mais bi ñoxorole tutuñ rek o wasana in. Waay naaga yo waay Diouf, joka njal a paax naaga yo. Joka njal a paax ndeysaan naaga yo Diouf, naaga yo. Naaga yo joka njal a paax o yeng jam Lamine Diouf maaga na Tivaouane Peulh. 78 261 82 92, 78 261 82 92. Felek itam serveur ke ɓeno a qeman to ƴuta fule ci a nuun rek nu mbaan mene. Goor we njeg émission ne xaye rew ɗik dongo ndokiidu Madame Camara fo tewo xeene layna ndigil ne. O fog nu yaare jam. Jam soom yaal mbine. Jam rek ay moos. Jam soom alhamdulillah. Joka njal a paax waaye. Mais wallu tollaxa ke Joël Mbot Sarr a gimna moom. Oxa roog a dimle'na rek a waagatu ref jamano feeke de. I oxa roog a dimle'na rek ndaa tollaxa ke ndiiki moom. Rewe ka laacatu materialiste bo te ɗom. Ka materialiste quoi. Ka materialiste bo te ɗom a paax a paax. Ke da mbugna mayu me da ɗagna a kid den. Ke da mbugna mayu to oxu waaɗa teen daal xa jala daal tena etangu. Xa jala. Xa jala waxala xana xara refu. Maaga de a paɗax roog maykateema foogum. Wala ten taxuno problème ke may torop sax. Aca ziare anaam o koor oxe yaal kalom. Yaal kalom a xena nanga paax. Kam nan koy chaque lundi kam teewlooxa émission ne quoi. Joka njal nam gon le? Oxe Issa Faye o. Issa Faye. Issa Faye i xooyta nuun mene Gibraltar Dakar. Gibraltar la ndigil Faye. Joka njal a paax koor oxe Faye. I aca i mbe fo jam. Amiin amiin yaa rabbi ino fop i mbogin. Amiin ino fop i mbogin. Joka njal. Joka njal a paax ay ca o pog nu yaare jam. Alo. Alo yaare jam yaal mbine. Joka njal a paax. Joka njal a paax waay. Kene koy a faaxa no suyata me refna trop. Parce que mete refna kaate o buganga jeg o ɓiyo nga andoona yee a refa kam mboolo a laya nan-gilwel. Ko dolwana a ba um. To mete refna oxu bugna jeg victoire xano dolu. Comme ndiiki mba ke yara te xoox ya ke yar te xoox. Nuun we ndefna no radio ke nango laya ñaal fo yeng rek. I mbokatin fo ke xac mboɓ ne mbugna. A miñanga i sikel. A miñanga rek xan nu mbugel, xan nu nan-gilwel, xan te sutit o ndik no société ne. Njoka nuun a njal to content na nuun daal vraiment in way nan-gilwa nuun nqaƴta nuun yiif saa su ne. Joka njal a paax nam gon le? Jokel Ndiaye. Jokel Ndiaye. Jokel Ndiaye maxey gena maana layel Touba Mbacké. Touba Mbacké leya ndigil Ndiaye. I ndaa maxey mene Dakar koy. Dakar leya ndigil waay Ndiaye. Vraiment i content na trop no émission ne. Joka njal a paax Ndiaye. Jërëjëf o yengole mos joka njal a paax merci beaucoup. Joka njal a paax koor oxe Jokel Ndiaye. Ay ca ndik waxtu fa fad koy 78 261 82 92 78 261 82 92. Kene la mum da jujung la jaw fal ka janyina Te poog nu yaare jam. Jam soom yal mbine. Jam soom alhamdulillah. Joka njal a paax wasanamo wañ radio lene paamo fo ndik. Joka njal a paax nam gon le? Naar Diop. Naar Diop. An layel Tewru Mbay. An layel Tewru Mbay. Ah d'accord, Tewru Mbay leya ndigil. Leya ndigil waay Diop. Joka njal a paax koor oxe. Joka njal o yeng jam. Jërëjëf amin ya rabbi ino fop. Poog nu yaare jam. Jam soom yal mbine. Ah bismillah noo def? Jërëjëfati. Tur bi naka la? Babacar Ba. Babacar Ba. Waaw. Jërëjëf egsi ak jàmm ci say buur. May buur bi nag. Kon baax na nangul nañ la ko. Yàlla lay kontaane bu baax a baax. Jërëjëf kilifa gi. En tout cas toujours dama lay bàyyi xel nag. Jërëjëf waaye. Mosuma raté émission bi. Ndeysaan jërëjëf. Mais kay nag ay dafa nekk nag serveur bi moom du nekk jot. Dëgg la waaye dëgg la dëgg la. Waaw léegi ma dégg nga ci numéro bi rek ma naataan ko kàddu woon. Wallaay dëgg la tey la ko yàlla def. Depuis Africa 7 maa ngi lay déglu. Wax nga dëgg de lu yàgg la ndeysaan. Waaw 10 heures midi la. Ndeysaan wallaay wax nga dëgg. Alioune Badara bu keroog ba ma dégg nga ñëw Zik FM moom damaa kontaan. Wallaay ndeysaan fàttali ma tur bi nga ne. Babacar Ba. Babacar Ba. Kayar. Jërëjëf waaye. Billahi boobu ba léegi maa ngi lay mais keroog ba nga ñëwee Zik FM. Ci laa gën a kontaane. Ndeysaan jërëjëf waaye. Ak man sama lépp Zik FM ma ne. Ndeysaan jërëjëf Ba. Suñu kilifa bi nag maa ngi koy ziar bu baax a baax mooy Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany waaw. Waaw di jóge personnel bi yëpp. Ñoom Chimère Diop. Ñoom Chimère waaw. Waaw ñoom Chérif ñoom technicien yi. Chérif Bekay waaw waaw ndeysaan. Waa Fifi Ndiaye. Di journaliste yi ñoom Fatou Abdou. Ñoom Simook ñëpp. Amadou Fofana ñoom Simo Baye ñoom ñëpp maa ngi lay. Damaa kontaan tey. Jërëjëf waay kilifa gi maa gën a kontaan. Billaay tey ba ma jotee Zik FM kontaan na. Ndeysaan jërëjëf waay maa gën a kontaan bu baax. Nuyul ma ñëpp nag. Dinañ ko dégg bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëf bu émission bi jeexee nga def ma signe ci numéro bi dégg nga. Waaw baax na incha allah bu jeexee rek même boo ma envoyé message rek incha allah après dinañ déggante. Jërëjëf baax jërëjëf jërëjëf ñu fanaan jàmm jërëjëf. Kook nu yaare jàmm. Jam soom ñang. Jam soom kay moos. Mbay xëy na nga paax. May na nga paax. Bukar ñang. Ah Bukar ñang waaw Bukar. Iyo waaw Bukar waaw. I yoonam ten a paax a paax. Yaam o tolax jegatee. Mayatee de. I mi kam leynge mi ka wala fo mais resi 5 heures du matin mutu yoqina ka ka unoogu. Wallaay ndeysaan. Muta una bo 6 heures ta yokaam. Ndeysaan. Mi na ref ka no ngaak na una. Ndeysaan. Ta ƴeew kaak tig koɗu. I kon ka a tolax jegatee. Mayatee de. Ɗikandeer ka in we andoona yee ouvrier i ndefu ga'a goor we na mberel tok mbogate na affaire a tolik. A mberel tok maanaam? Comme o tew oxe a jega ndok maana koor oxe jeg maana ndok. Ah d'accord. I mbogate na affaire na ndok a tolik. Mi o leŋ layiram mi ouvrier refum électricien refum kam roka no pin ke. Parfois yaal mbine ka ne talang andoona yee ten ka ɓolu. Ndeysaan. Billaay walaay. Ndeysaan. To kene waage yoon fo xuuɗ. I rew we fata moƴo ngoorgoorlu andolu no we mbuguna. O tew ka refa o fiic a ɗiisa ndaa tolax ala andoona yee jegatee dapano semrof jegatee dapano o ndeɓ no korof jegatee dara. Ndaa daal. Bo koor fa gara samedi dimanche daal o waaj bata xenan bata xen. A xaadanga daku ma reɗoona. Kaaga taxe wiin we leya tolax. Walay ndeysaan. Joka njal. Joka njal a paax Ñang. Jërëjëf kilifa gi yow moomee ba. Incha allah yow nit ku am coloré nga ndeysaan, jërëjëf, li nga wax ni lu yàgg la. La borom bi defal jàmm bu baax a baax. Bu émission bi jeexee rek, incha allah, nga def ma signe ci numéro bi, dinañu déggante bu baax bu ci Yàlla àndee. Jërëjëf. Koroxe Boucar Ñang a layaan de te doy waar lool mbay kalom ma mbirira. A ngoor ke ten refu ye owey nan gilwayo. Ñi njal ke jam sokoy ne ko ga'a madame Camara naata rokiidu o tew o lakas oxe rokiid a lay ke ta leyka gayiro o tew a rokiid de, goor we rek o ndokiida, rewe we ñoowa ɗomu kam pin ke koy, ndaa yit goor we moƴ torox te tax ye xoy leyne ndiiki leyo a miñanga rek xana wat me wala i sikel, parce que rewe na sikka in soom. Ndaa koy émission kam ɓasilo i leyu, refe pour doona a kim wiin we mboxa a mbeca a njala, fok i njeetaya yitam to ku i mbaag na njeeta yit xane fat i ande a tolax i mbaga leye te ref soubassement nene toubab a leytan, a tolax te refu fondement na, to yit maaga i tolortu moƴta koy o Ndakaaru fo ke i nga'a meen ndef xa ɓiy sereer nga'an ta ɗoma in to i mbagiran o ley yoqka fop meme a refanga no radio o pog nu yaare jam. A in way simnanga paax yaal mbine. Nam fog mene koy? Jam soom i njegu kay. Yasam jamano sax waay to yoon teew koy. Amiin, ino fop i mbogin. O ñoow miñ no maada so taloma kirna tala kooro maak. Joka njal a paax waay kooro maak. Xaye xam ne jeetaay fe to content am teen lool waay. Joka njal, nam gon le? Miyo Gen Fay. Jen Fay. Gen Fay, Gen Fay. A Gen Fay. Iyo, mo yela an no Ousseynou Fay koy. Ousseynou Fay leya ndigil Fay Biram. Ta paana Mbour meke. Mbour leya ndigil waay. Iyo, vraiment jeetaay fe tolu rek mais xa i mbog kam fe. Joka njal a paax Fay, joka njal a paax waay. Doon layel fop fog na bo fop xaƴinge te itam mbaag ten ndànk ndànk rek waxtaan teen xana koy waxtaan ten waage go teen xaye simnukul rek. Naaga yo, joka njal a paax Fay, joka njal. Vraiment xëy maya. Ndeysaan, joka njal, naaga yo, naaga yo, amiin yaa rabbi, ino fop amiin, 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 joka njal a paax. Joka njal a paax kooroxe Gen Fay maaga na Mbour, joka njal a paax. Joka njal a paax o Sembres Ndiouk Diouf maaga na Grand Yoff na cité millionnaire, joka njal a paax xirwanama Astou Faye, madame Ndiaye chéri Ngane Demba Cupan na Gandiaye, joko njal a paax chéri Ngagne Demba, joka njal a paax te woxe Faye, jërëjëfati. Waxtu faju fata 23h48 minutes. Joka njal a paax Ibou Ndour, joka njal a paax, message ne fadida sam roga yirmin Diatta Senghor. Joka njal a paax te waxe daba wad mene na Caaroy, xirwanama yaal mbind a paax, joka njal. Ta feetwa koy anniversaire um xane o ten Fatoumata Sarr a moƴel o an Fatoumata Sarr Yarax wala Fatoumata Sarr Ñaari Tali Madame Tine Ya Mouhamed Bébé Mouhamed Sara Mbundu xeɗananga paax xuɗo ñiso wod fo ɓaal roga gayonga gay ɓasil ne a joforandong fo yaal mbin a barke in itam a teexa ke bo da mbato njiriñ mboolem ko yotoxa te ref ke na moƴ ka no xeɗan rogo yaal a fi'ango ten Fatoumata Sarr maaga na Mbambilor xeɗan Mama Aissatou Samba moof ba ma daaw njiriño xe fop roga wagan xeɗan te fi'in no barke roog fo tuleer o kiino xa miñaxama damta yaaga dara refa fule dara bo ñaal roog ne xane mose xadi xeƴna kay mi doy waar rek nda yaqane ta dama ndeysaan o kiino xa waag na comprendre o kiin te xaaga roga seede an yamit o kiin ko leya fata ref ke woronga yaam xano dako leyin xeɗan ta niid nda kiino xa fonkaxama o kiino xa damaxamo itam a jeg no mi yeg-yeg mboolem ku mosuma roka a yegangan xana xuyta a cafo mbapum neta leytel no seereer kiino xa xijna tookes lool rogo yàlla andan joka njal a paax Sarr xeɗano moof bol nana caaci xeɗano moof bo lilel liltel xeɗan itam roga fiyong xa kiid temeedo fa mot mboolem ku jeguna no ɓasil rogo yàlla barke nin no barke roog fo tuleer Fatoumata Sarr. Doomu gaynde njaay gaynde rek la mu naan. Baykalom waxtu fa ƴufa fogum koy o nananga ne goor we ndoktiid na fo kiin o kiin ka ta layna te fi we mbay a saɗakin a wara jeg a paax de no fop koy. Xëy na koy rewe we ne'el no talax ke ndaa itam goor we it a jega wa jeg na ta alas ndaa it fop a njaɓa ye a tolax laykaan de jegate ndaa mayate mbay. A ta ref ndigil parce que koy ten refu ye vraiment i ngidma itam we andoona yee den ndokiidu fop no ɓaakol fo itam andoona yee waxtu feeke owey nangilwa in i simna fop i nqaƴee o leŋ. Te refe ka andoona yee ka jega solo yo parce que itam o calculer angan a tolax o tew oxe inoorna leya xoog ten début fe dolwiidna a muñ oxe na dolna itam o dolin to itam o muñ te refe rek itam o tew toujours maak rek ten refu ye ten saqu fop ten waɗiidu barke a waaga inoor no mbinum a inoor no mbinum fapum a gara dolwiid ten refu ye te dolna itam fada muñ wiino wiin teen o muñ to ande itam ndaa koy o gartiidanga a tolax gartiid moom o tolaxale a wootnuwiid mbala itam oxe andoona yee parce que koy toujours ma Aliou couple ke mayu ten ka mayat ndiiki te refe ko refa o kiin waaga ref fo ten to ke andoona yee anda itam ndolin ka fel mbes fo ndoog te ref o fesof o rof keke um comme ne ta leytel anda ye ka fel a fela de iyo jega ka wa andoona koy waaga ref ten xaye koy leykiro kiin o ke refna ten ke refna réalité ke a garanga koy ba gar kam fe to ke andoona yee ten layooga no ga'ino rek difficulté commencer gariida to kene ka may ten ten refu ye o kiino xe yoonanga fo ten yooni fo ten no ndigil parce que a jega xa layuuna ndiiki ke xupna ten refu ye o garanga o tew ndiiki ke ta eetango lamit ten refu ye xa jala ga materialiste waaw anda kaaga o calculer angan xaye ɗeeta am fe kiino xe a jega and na xaye wena ɗeeta ɗeete den mais wena ɗeeta ɗeeteyo den to kene itam mayu rew mayu xaye ka tooña xa pes jini xe o leya ka te kam saq o fes jini leyaxongo ten semaine kaana ndaa mayu ten den na lamna qoox den parce que o kiin ko raxa bo rax o korof. Walay ndigilo walay ndigilo. O kiin waaga rax bo rax o korof. Ndigilo. To ken toujours ma itam me ta refna xaye tardo tew ten miñeeru. Ten refu ye o tolwanga ten. Andi ye tolwa ten. O ande koy ten refu ye ku ga'oona ka faga. Pag ke na adna jege. Muñi maat ne roog soom fag keru. Ten refu ye o refanga ten rek muñi. Muñi ande itam me ta refna xaye. Tig waɗiido ke waɗiidonga itam parce que ku ñootna meen koy ɓasil ñootnong. Ten refu ye itame a koorgoorlax na jega ten solo i o refanga meeke bo ande ga'a xa ando naye roga fokatang fo ten o tax o tong meen a ɓisong o tanga itam muñi dolu nananin teyanin waas koy xa garam place ka waasit xel ka yonglan ka o kiin buge waago dolwa Aliou so mu ref ga'a oxe jeg na o kor fo oxe jegeer na o kor mboge. To kene itam toujours ma o tewoxe da tolwa wara waago soorale in. A wasanaam koy da mbasanaam, ndaa may mbay ka may ndiiki mboɓ ndew nene ndolwa so de ngupu xarit célibataire, manam rew wa ndolu keer na. Non, o fi'angaan rek difficulté gara. Xane a waan tour neke o feet, a waan nat nana ciiñ o feet, a waano kene ka. O fi'angaan rek coono garid na wo, parce que problème ten refu ye xaye o kor oxe wo sax xaye o buganga dolu, o inwanga inu lay ko dolook, oxe refna da yaala ndokof, o fi'angaan xarit rek difficulté nuun may ke. Xij kiro, ndigilo. Xij kiro. O fi'angaan xarit rek nu jeg ke problème, parce que ten refu xaye mais yu retoona xaye o yong no yong nana xaye rooga feed o yong no yong nana reta meen no ngulok leŋ a ret a bug kam o lango le da mbugo njiyoor, o kooroxe leye o kuloko xeye mete refna de garida, ndaa yu doona meeke ɓisid ngasir a jega nga kam mbin wo o kenar moom tiid ka leye wo atidun we ɓisid nana rek a nang ker a leye xa'a iyo xeke ka lama o gar rek etine ka lama tolax te leye leyima nuun e lame tolax, ndaa mete refna xaye yu te waasna meeke a yongla ndiko mbiñ yu coow la jeg na kam mbine ten um leyka ten ɓisid teno kero. Yaam te xottu maaga. Yaam ten xottu ɓisidin kam mbines. Te ref ndigil. Parce que mbines meeke o tew inoor ke meeke yonglanik xa'a ten refu ye inooranga meeke koy jeg koy waa ando naye ko yonglanik kam xel ka ret maaga ɓisid meeke bo garoona xaye kup xatidanga moom leyka wo ɓisidun. Te ref ndigil. Te refe keene ten refu ye ngarit waage ñakoora mais koy ka jeg toujours te dolwa a jega ma ando naye ka war waago doyata we ando naye ten soɓiido Aliou ret xaye wo fo fe ko reta o mbiñ cung bo pare le soogo leya o seem rof mbala o korofe maxey reta pare a kene fop ka ata njiyoor ten refu ye waxtaan le ka jega ten solo an mede neynoonga o deyma ande wo fo xoxof te xaƴa mana garida meeke o fiya ngaan rek jam xana jeg o kooroxe de dolna itam a mot. Surtout i a mot to kene ka jega ten solo yaam koy itam ka jeg goor wa ando naye o leya nga meeke rek leyi mene o leya nga meeke rek leyi mene. Te ref ndigil. I ka ref reserve ɗik i ten refu ye kene ana jega ten solo a paax a paax. Te ref ndigil. Yaya ge u kontum adna roxandaam gàllankoor ke may jafe-jafe ke ñuumoo Zik FM. Damoona te yaqoox nu ku refoona gàllankoor ke sutoox te fedar bom merin xesanga cungan yaam weeraamu dek o ñoowes mosee fel ndaa wiin we yaakaaroonga una widaandooxa pam den girda den kan laqwa lool bo kam sa but ten na ñufa ngañ ne weer mo sut o pañes ge'ke o gontes kama ɗomta sutkinum tapin a gaañu pexes nakaat genum kam coono saɗimu ñoxnoox ɓasil ne soxla fen jegum kam jira saɗkimu wondoox tapali ɓiɗe goj ke fesoona refu refa. Zik FM. Genim sen o koor refum me mala xamam refa. Dakar. Zik FM. Adna a ñox o ñoŋoox ngenaak nu reena a waaga ñoox a ɗomange fañaam jamani ndof yokor xooxum jeganeem ndaa jegiim geƴookiim nu leŋ xoɗomeem ndaa fañaam faɓit yerkiimu foron yorkiim xoox fuux le feet adna mbir kaamilo o xiñi poxangan rek te ɓisong ardo ka may nqot fa coxod um juumanga te fadaam juumoox saɗakinoox inoox ndaa ku te xeetaxama dalkatiraam ra nu pul ne dakele capaɗak ku waroonga o xontoxanga matkatino adna ka gena raam rek ngalalaama xooxum ndaa fa xes mbeereer nogoy to jegiim xookom ndaa saaso o ñim kiic ke an we na ɓisaa den o feeta faaxanga o an baal fo we mbarnange a den. Coono fa no ɓiyo ngoor 23h58 minutes mbay kalom waxtu fa fad koy i mbarkata a soor nda a soor na ref keer na bo cey. Ñaaƴu nang yaqe fad me jofa kam ay ca waxtu fa fad kalom mbay i mbarkata a soor nda a soor na ref keer na bo cey. I aca waxtu rek i jalta me te refna itam vraiment i ngidma koy we ndokiid na ɓaakole fop xaye o calcul rek émission le wiin we nan gilwan wiin we ka nan gilwan keke rek o waralu ande émission ne ka nan gilwan ten refu ye mu kiina waag na ref rek i simnang vraiment itam content na itam no and naye dena ndokiidu a ɓaata in ten xalaat parce que kene ina soxla an ten refu ye itam comme leyona kam ɓasil i leyu émission kam ɓasil koy xaƴe dara fop a fokatranu to meke i ndefna itam ten refu ye rek i ɓisiida ten xalaat o kiino kiin rek o foga fa in ten xalaat fe o ande koy sereer ka leye oxe dag na ten taxaƴu i ndaa in koy mene i moof na xaye i moofe nene in fo qoox in xaye ten refu ye i ngarid tem i partager in fo we ando naye dena nan gilwa in i fo o fogole itam ando naye mu kiina waag na ref rek nan gilwa in jega teen xalaat i te xalaat fe ten refu koy waaga ɓaata in teen xalaat mbala itam o bind message leye a. Keke de vraiment a felaam neke fo nene fo nene, kene ana jega teen solo. Ten refu ye i simna fop mu kiina waag na ref, i simnang, simna o cigenoxe koy, ten wetu ɓaakole ten Diouf, Madame Camara. O xene koy vraiment leyanum ndiiki war e raw gonle ten, parce que itam vraiment neete gartiid na a jega solo trop trop trop. Beneen yoon rek o gara nga maxey xendang o ten rek, coxaam gonle wo ten faax faax faax. Aliou Sene Touba, Moustapha Kama Ngayokhem, Aliou Sene Grand Dakar, Didier Momo naka mo loolu mooy lan? Baye Laat mooy mbokk séeréer yi, maa ngi leen di nuyu. Lamine Diouf. Bu ñu daanee nii afa xole séeréer. Iyo Mbaye. Aca Issa Faye Jokkel Ndiaye Touba, aca il faut itam Babacar, aca simnam Boucar Niang itam aca. Boucar Niang Yaraax, waaw. Boucar Niang Yaraax, aca den fop itam ndokita. Joka njal a paax. I aca simna fop itam, simna itam we ando naye dena nan gilwa in fop, momo inwanga meke tena garid ka Aliou, i simna fop mu kiina waag na rek, i simnang gonof fo simangolof, i simna fog Senegal fop, i ngaƴe leŋ. Joka njal a paax Kalo Mbaye, joka njal o yeng jam. Jërëjëf DJ Momo, ten na garka ndiiki roga yoonanga ten inoxanga. Njoko njal a paax fog sereer ne Mbaye Kaloma laytuna, waxtaano rek i njetay kam in, yaam in fop i njegata a las in week na leya jigéen i saqu xa ɓiy xa tew i saqu, to den fop o kiino kiin taka doloka yaag itam ku i leya no qoox in i eetun. Kon itam fat i antin naaga to jeetayo émission kam ɓasil a leyange ndigilo a kima ka wa kamana, nda itam temo ten taxu sax i moƴo njila a kima ke andoona yee ga leya no actualité, ndonan pour mbaago mbaxtaano kamane a kimo kim fo kaate leyna i njeetayota. Kon itam fa i antin neen o kiin koy wero fi ke felna fop, nda itam ɗeeti ke andoona xane o fi'angaan roog a bugaan o fi'in, ke yoqna jege problème. Sëñ bi baax, bala ma koy fàtte, yow moomee ma doon bàyyee xel depuis Africa 7, maa ngi lay ñaan nga yónnee ma message ci numéro bi nga xam ne moom nga duggee. Su ko defee rek suba ci kàttanu Yàlla dinañu déggante bu baax a baax man ak yow. Nit ku am kóllëre nga, jërëjëf, na la def borom bi defal jàmm bu baax a baax. Fogole yaag nu nananga kene ande a soora fada, nda a soor na ref keer na bo cey te ref émission kam ɓasil meke na Zik FM 89.7. Gidim fop we ngoyit na, gidim to waas we ngoytoog na a lang to mbaage ndaaw, nda numtu moƴo gidma fogole nan gilwoog na felanga bo tening fe na gara, xeɗan roog yàlla madnoor na in, roga mucla in no saytaane fo pexey ka no fañ wa a gay in, a gay ɓasil ne boy ndako nqet men no tening fe na gara to a lenga faño guutin. Jam fo xiiwalo fogole, o yeng jam bo tening a kara felanga rogo yàlla, alhamdulillah. Zik FM.